Tumben banget nih. Kagak ada. Biasa WG juga ada. Mana hujan. Peneduh kan sini enak. Biasanya ada aja dia kerjaannya. Apalagi nanganin anu kali warga biasa dia mah. Ada aja kelakuannya. Makan ini itu kerjain. Tuh kan. Entah juga salah. Dari mana, Pak RW? Nih, lu lihat burung gua. Gedean burung. Burung hantu. Mana burungnya? Yang baru kandangnya, di kandang gua dandanin. Burung goib, goib. Goib, masih goib. Iya bener hantu bener kagak, kagak ada bentuk wujudnya sih. Iya, namanya. Ini Oh. gua mau dandanin, gua mau cat nih. Iya, pada bopak ini pada. Iya, ini kan biasanya pada gambar, kalau orang gambar naga, gambar apa. Gua mau biar ada imutan gitu, gua pengen kasih gambar apa Hello Kitty tuh biar. Iya, jadi jadi burungnya manis ya. Bocah juga senang gitu kalau ngeliat, wah itu cakep, tempel gitu. Yes. Ah, burung gua kabur Kesini dah. Hello Kitty, Iya. sini Doraemon, Iya. sini putsel, Iya. Putsel. Apa puncel apa sih? I wanna be a speedo, Iya. Snowman, Oh, snowman, snowman. Speedo. Iya, speedo, speedo. Iya. Iya, benar, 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 benar. Apa gambar anuan tuh? Apa namanya? Bunglon. Bunglon. Jadi abang taruh mana nih, VW taruh mana, terberubah warna gitu. Iya. Lah burung gua jadi kayak nggak ada kandangnya ya. Itu burung begitu aja gitu melayang aja. Iya. Nah, maklum dah, emang cuman atu namanya juga. Alhamdulillah liwat Nah. hujan. Alhamdulillah dikasih hujan. Alhamdulillah. Hujan, Kita juga nggak boleh marah, kita mau hujan. Juga alhamdulillah berkah bang namanya. Itu berkah. Benar, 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 benar. Allahumma shayyiban nafi'an. Kan gitu kata kalau hujan. Saya mampir kemarin. Artinya Anuan, ayo hujan kita yang makan. bermanfaat. Oh, gitu ya. Iya, pokoknya mah. Kalau orang hujan makan lapar, Bon. Iya, benar, benar, benar. Iya. Cuman gua belum masuk ini, gua empat burung aja gua puyeng empaninnya. Ya, ini cuman atu, ini atu. Gua mah nggak heran sama orang yang burungnya banyak-banyak banget tuh. Iya. Sampai harganya Wah, jutaan. Juta gitu. Burung picit banget. Harga mahal banget. Nah, ya kan nggak apa-apa sih kalau Nggak dia apa-apa. mampu mah. Mampu itu Cuman namanya. kalau yang sampai banyak banget gitu, gua ngeliatin berarti oh emang dia mah emang duitnya udah lebih kali mah. Iya. Gitu. Berarti dia udah lagi bukan ngurusin kebutuhan. Kebutuhan. Udah mencukupi Udah kebutuhannya. cukup kebutuhan, jadi dia pengen dia beli Beli. banyak begitu lah. Kalau gua mah atu aja udah mah butuh buat anu tuh kalau pagi-pagi biar Ada semangat bangun pagi gitu ya, bener-bener. main-mainan. Iya, kalau banyak udah pada sampai karena kalau kita ngeliat ngemprah gitu. Ngemprah. Apa jadi peraya gitu. Iya. Ada yang meraya ikan, Nyawak, nyawak, Kadal, kobra, kobra, diperaya gitu. peraya. Apalagi motor, mobil Motor. diperaya banyak banget. Iya, banyak para bujaji. Iya, lawan kalau misalnya mikirin butuh mah kita butuh kalau Butuh. kita ngeliat ya, orang motor banyak amat nih ya begitu. Karena kalau butuh yang paling dipakai atuh tiap hari. Sama, jadi kalau di rumah kalau kata pengen mah pengennya mau mana? Mau gede, Gede. motor, iya. Cuman yang rada kecil-kecil Iya, banget. yang kalau di selah bunyinya mah blak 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 gitu. Iya. Jadi kayak orang main gendang ya. Iya, nah kan kalau itu mah emang pengen kita. Iya. Tapi kalau bicara butuh mah, ya yang kecil juga cukup udah bisa buat warawiri asal digas rodol, gas rodol gitu. Sama taat pajak, Iya, syarat lengkap, aja. kagak bodong. Iya, karena pas gitu. Pas. Karena butuhnya itu, punyanya itu. Iya, namanya burung ini kalau banyak gua coba. Apa pengennya mah atuh, cuman karena pengen lihat orang banyak, wah gua juga nggak boleh kalah sama dia. Wah. Banyak ditaruhin tuh kan main. Masalah belinya iya kali mah sanggup. Sanggup. Mempan ini kan. Iya, pengennya. Yang ini jangkrik, Iya. yang ini ulet Jerman apa tuh? Iya. Yang ini ulet Hong Kong, Belanda, Iya, Taiwan, Belanda, Taiwan, ini minta burger, burger. Ah, burung apaan burger? Anak gua ngeliatin burung no gitu pak, simpan pak, saya juga mau simpan, empan lo empannya, burger, gua ilah, anak sekarang, iya, begitu Warga lah. Baru itu. Ya biasa, cuma ya Suka main sini ya. mari, Iya. ya itu makanya gua kalau nyiapin yang di rumah ini pokoknya semua serba apa yang dibutuhkan Gitu kan. itu kita beli. Kalau yang memang kita pengen mah ntar kalau Nah. dipikir banyak. Kalau butuhnya udah cukup, Iya. baru Baru ngurusin maunya pengennya, apa gitu. kemauan Iya sih bener bang. keinginannya. Kalau zaman sekarang tuh katanya konsumtif, Iya. terlalu konsumtif. Bener. Jadi kadang-kadang orang suka kejebak sama mana butuh mana ingin. Iya. Iya kayak gue main ketemu sama warga nih. Ngeluh dia ngeluh. Iya. Nah, ngeluh. Nah, Kenapa lu puyeng amat? Iya taruh sini. Bayar listrik belum. Ini belum, bayar anak sekolah belum. Belum. Ini orang. Iya, kesian amat lu. Tapi gue liatin motornya gede. Iya, itu yang blar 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 gitu udah. Nah, itu mana? Lalu bagaimana sih? Iya, emang kurang duit. Ini kan motor lu gede banget. Ya, Pak. Ini juga kredit, Pak RW. Saya kalau nggak kredit nggak dapet. Waduh, kalau begitu lu mah ini bukannya kebutuhan yang itu duit, Kemauan. Pengenan, kemauan. Bukan agak boleh kredit. Nggak boleh kalau lu masih cukup mah. Karena kan begini. Apa yang kredit? Mobil kredit, Mobil kredit. Motor kredit, Kredit. Rice cooker kredit, Apa? Kulkas kredit. Iya. Apa sepak-sepak kredit? Iya, gilirannya anu aja bayar puyeng. Waduh, dia puyeng. Belum. Kebutuhannya kagak kebel ya, gitu. Kayak kepenuhin. Nggak kepenuhin. Lantaran dia pengennya kemauan. Kemauan. Coba kalau dia sabar aja, ya udah motornya kecil aja. TV nggak usah yang gede-gede amat. Mungkin bisa nonton TV. Kulkas jangan yang lima pintu, satu pintu aja. Gitu Gitu aja. ya. Mendalamnya 3 meter. 3 kali 3 meter itu mah anuan tuh yang buat es krim tuh gede. Iya, gede banget itu banyak rebahan di situ. Iya, itu kan serem banget tuh. Ada cerita tuh waktu itu. Orang sakit nih. Pala puyeng mulu, keringet dingin, asam lambung naik. Lambung naik. Wah, itu udah berobat kemana aja nggak kena. Akhirnya dia pergi ke dokter ya, ketemu dokter nih. Dokter. Gitu ketemu dokter, diperiksa semuanya Dok, udah. dok, saya sakit ini, dok. Iya, dok, ini bagaimana saya? Gimana ini, dok? saya ini, dok? Apa ini saya sebenarnya? Emang lu rasa apa? Apa ini tadi segala tuh macam. keringet dingin, segala macam. Saya disantet kali, dok, ya. Ah, lidah begitu. Dulu gitu, begitu diperiksa lagi sama dokternya baru dibilang. Ini bapak suka anu, Pak, ini, Pak. Jalan-jalan suka, Pak. Iya, suka, Pak, kalau jalan-jalan, Pak. Keluar kota, luar negeri coba sama jalan-jalan. Iya, dia mah. Mobil ada mobil, Pak, saya. Oh, ada mobil ini. Ada motor, ada yang gede. Apalagi tuh. Pokoknya saya makan ke tempat restoran yang bagus-bagus semuanya. Oh begitu, iya. Lah bagus ini, tapi ini nggak boleh, Pak. Kenapa? Mulai sekarang bapak nggak boleh. Bapak ngurangin makanan di restoran yang mahal-mahal. Itu dokter pelit amat. Iya, bapak nih mobil-mobil yang itu semuanya kredit, Pak, kredit. Itu kurang-kurang, Pak. Banyak. Jadi emang lu sakit apa, dok? Lu nggak sakit, terus emang lu nonton pikiran, gaji lu kecil. Ah, emang ya gajinya agak cukup banyak. Iya, Jadi pengenannya banyak. Akhirnya apa? Beban pikiran. Ah, untung saya neduh nih baru. Iya, Gede. Alhamdulillah ada. Alhamdulillah. Yang ngurangin apa namanya, asap polisi. Polisi, Polisi ya itu. Polisi mah ntar anu apa? Yang petugas yang melayani masyarakat. Iya. Ini banyak juga yang sekarang kagak cuma di motor yang gede. Ada yang knalpotnya gede, ya. Lah kan itu kan bukan kebutuhan. Iya. Emang kenceng-kenceng kita jalan rem dikit. Nah, emang Rem dikit. emang gitu. Asal jalan dikit ada mobil gak jadi jalan. Kalau mau enggak juga paling Idul Fitri. Iya. Idul Fitri orang pada pulang kampung, lu ngapa sana? Cuman kan kampung pada tolong itu. Iya tolong, tolong gimana? Akhirnya pikiran ke jalan dikit kita ngerem. Iya benar. Lantaran orang salaman mulu, terus kayak semut, jadi ketemu salaman. Iya kan pegel ya. Iya, udah gitu kan omongan di jalan. Wah, kalau lebaran udah anu nih, udah selesai nih gua nih. Pas gini dia mau orang pada pulang. Udah pada pulang. Macet lagi aja. Lah bocah mainan sepeda listrik warna Iya, anu. Ada motor kecil, knalpotnya gede. Gede. Lah, lu mau ngebut kemana? Makanya. Lah, lu kenapa kan nggak bisa kecilin? Iya. Tapi kan ini kemauan kan, wah ini jadinya anu nih, kayak keren, kata lu. Kalau kata orang sumpahin dulu. Iya, mau lu begitu, maunya orang. Tapi kan mau anu juga peduli orang juga. Ya walaupun bicaranya hak, iya hak. Lu mah jangan ngerugiin orang juga. Itu bicara toleransi. Toleransi. Iya, jadi kalau kenapa gede-gede orang berisik pada kesel. Iya. Buat yang Akhirnya ya pada berkait. lain pada aduh Lantaran knalpot doang. Itu gagal knalpot buat yang lain. Cuman emang itu ya antara kebutuhan sama keinginan itu emang kudu kita pilah-pilah emang ya. Kudu seimbang, Bang. Seimbang. Kalau misalnya emang dulu kebutuhan, kalau kebutuhan udah rapi, Tapi baru udah ada duit lebih, baru keinginan. Jangan sampai maksain, kalau maksain begitu jadinya tuh. Iya, gaji sejuta, keinginannya 4 juta. Tekor. Ini yang gua ngeri. Tekor asal kesohor. Iya. Aduh. Jadinya kebabaran. Babaran itu kan ya, orang kudunya lu cukup jadi nggak cukup. Cukup. Akhirnya lu pengen jalan-jalan makan bakso gitu keluar, kagak ada duit buat bayar kredit. Nggak jadi lah. Nggak jadi. Puyeng pala. Yang pal. Gitu. Kerja sampai anu dah 1 minggu diambil di kerjaan lain. Pulang malam, ngedoh, ngedoh, marah, marah. Lah emang kan ngantar lu juga, kan tiba-tiba dia banyak Ratap, ratap begitu ya. Gitu. Ya Tuhan, mengapa saya begini? Lu kebangetan banyak mau. Nah, kalau dikata begitu kan malu ya. Kata begitu lu bahkan banyak mau. Yang gitu, lu butuh motor, bisa belinya kecil, lu maksain. Gede. Lu butuh mobil buat ngangkut keluarga, lu paksain belinya mahal, gede. Ya kan, padahal lu yang biasa-biasa juga muat gitu. Kan maksain jadinya. Sekarang udah, kalau udah sekarang maksa juga tuh minta sama emak bapaknya HP. Wah, tuh kacau lagi tuh. Anak gua man begitu. Minta apa dia? Iya, gua minta HP, Pak, HP, siap. Beli HP. Begitu nyampe. Jangan yang ini, Pak. Yang mana? Yang ini mah. Emang lu mau yang mana? Itu HP maunya yang buang, golok komplak katanya. Buah itu, gambarnya ada buah itu komplak begitu ya. Kotak mahal tong itu mah. Wah, itu lagi keren sekarang. Tapi kalau beli itu biar tambah keren. Astagfirullahaladzim, tong. Lu butuhnya handphone bakal apa? Apa? Kan lu buat komunikasi. Lu buat hubungin orang tua lu punya tugas. Paling lu anu satu buat peta kalau lu takut nyasar. Ya kan nggak banyak fungsinya. Ini udah cukup, udah cakep. Tapi wah, ini kan kameranya gambarnya kurang cakep. Ini kan kita tanya balik ya. Lu butuhnya buat apa? Kalau lu emang pengen jadi videographer, Konten kreator. Lu pengen jadi content creator, boleh. Tapi lu tunjukin dulu kejujuran lu. Latihan dulu pakai yang ini. Mana bolehnya? Mana bolehnya? Kalau memang kerjanya bagus, gambarnya bagus, oke, lu bisa dapat penonton yang banyak. Boleh, jangankan itu buah komplak lu minta, pun komplak. Kalau ada gue beliin. Kalau ada rambutan separuh gue beli, rambutan separuh. Iya, rambutan separuh gue beliin. Ya kan, buktiin dulu. Itu kan, ah, Ini konten banget nih, gambarnya dia begini nih. Iya, kurang aku buat apa? Gambar pecah. Kamu rambutan. Nah, Nggak apa-apa. baru. Berarti sesuai kebutuhan. Mau iya, mendasar kemauan. Kalau timbang baru pengen-pengennya temen biar keren gitu kayak teman-teman, ya repot. Ya ntar lu handphone nggak kepake, kepakainya setengah-setengah. Kredit kan belinya. Kredit belum lunas. Dapat handphone, nah, pecah. Balik lagi, Pak. Kenapa? Handphone saya pecah. Ya. Begitu. Bapak maju pengengkean beli. Iya. Bawahnya kepala buat kaki, kaki buat kepala. Dan lu handphone ujung-ujungnya emang bakal foto. Iya, kan foto sama temen-temennya, emang biar apa foto? Biar kelihatan, Pak, biar cakep. Oh, Emang itu kelihatan? Iya, model butik. Iya. Anu bang, sekarang ini pada foto depan kaca. Set. Kan kamera depan ada ya. Ngapa dia nggak selfie? Oh gini. Kok depan kaca gitu. Bakal kamera depan bakal apa? Nih, yang aneh lagi mah itu mukanya ditutupin pakai handphonenya begitu. Jadi mukanya nggak kelihatan. Bakal apa foto? Apa dia lagi belekan matanya apa Oh, gimana? anu bang, dia masih gitu handphonenya kali, Bang. Oh, Yang kali tadi iya, itu bohong handphone separuh. ini gua terkini. Bonglak. Iya, buah bomplak Bomplak, artinya. Itu kan jadi bagaimana ya? Kalau begitu, lu bocah dandan cakep-cakep, giliran foto muka lu ketutupan handphone. Yang penting dia anu bang, kata dia mah, yang penting gua punya handphone ini nih, terus gua jalan di sini nih. Kalau Kalau orang kayak sekarang apa namanya? Anu flexing. Pamer-pamer itu. Like flexing. Flexing. Flexing itu. Orang bilang flexing. Padahal mah belum tentu juga ya itu punya dia ya. Iya. Belum tentu juga udah lunas itu. Iya. Gua main kandang burung gua nih lunas. Iya, kata biar kata begitu ya. Iya, buluk lunas nggak kredit. Nah, berarti hitungannya bagaimana kita tergantung kebutuhan. Iya. Iya, cukup murah Tuhan mengasih cukup, Bang. Cukup. Lah orang dulu emang lu coba apa anaknya 15 cukup aja. Cukup aja. Ya emang karena dia kebutuhan yang Dia beli pacul diperluin. Emang bakal Pacul. Iya, benar. Ya kan? Masa dia butuh pacul belinya bor kan nggak mungkin. Nggak Emang mungkin. apa? Bor sekarang lagi ngetren ya kali kan. Kali dah. Emang dia butuhnya buat Pacul. tani, pacul. Gitu. Iya. Eh, bang, bang, bang. Ya, langsung hanyut, Bang. Hanyut lah. Iya. Ya, langsung hanyut, hanyut, hanyut. Ya. Eh,